Ha péicha jajey, el año pasado péichama voi kuri ha ajepokuaa vaíma ahávo. Quiero agradecer, repito, profundamente también la presencia de autoridades de la universidad, en la persona de la profesora Luz Martínez y de los queridos docentes ya jubilados. Y las cosas no ocurren por casualidad. El mentor de mi presencia dentro de la Facultad Politécnica está sentado acá, más que un amigo, un hermano de tantos años. Quiero agradecerle a Rubén Morel su presencia hoy y el haberme abierto la posibilidad de entrar a trabajar en la recientemente creada carrera de hotelería ko'ág̃a pe la gestión de la hospitalidad. Hoy, coincidentemente, aunque esta sea la previa, yo creo que es una previa fabulosa que la DOPAP nos brinde un espacio como este, el Día del Maestro, una celebración tan especial, un reconocimiento a la persona que hace la grandeza de un país, de una nación. Ha pe ñaiméva guive mbo'ehára memete ha pe ñane rembiapo rupive ñande ñamongakuaa ko ñane retã. Decía, en esta fecha, la previa, repito, del Día del Maestro, hay una otra vez coincidencia que yo digo nunca ocurre por casualidad. Hoy 27 de abril se celebra el Día del Patrimonio Cultural del Paraguay, una fecha que nadie prácticamente conoce, pero hace referencia a una fecha igual del año 88 cuando el gobierno paraguayo ratificó su compromiso, su adhesión al convenio de la UNESCO para la preservación de todo lo que hace el patrimonio cultural. La profesora Limpia tuvo esa palabra de referencia a este librito, y yo le llamo librito porque en realidad es una versión de un poco distinta, un modelo sui generis, de un modelo de bolsillo. Mucha gente me decía, mba'épa jajapo peteĩ ikatu ñamoñe'ẽ umi tuicháva ndaikatúi jagueraha ñande pópe. Entonces por ahí surgió la idea y en este material compilamos precisamente lo que hace a esas tradiciones o costumbres. Y allí están mencionadas las leyendas. Oĩ heta pende apytépe, hógape, pende ru, pende sy, omombe'u peẽme ha peichahápe opyta pene akãme. Che pe ajapóva, umi mba'e ahendúva ombohasa kuatiáre. Ha che mandu'a jepi máva omombe'u avei chéve, ha ndaha'éi pe che ajapóva. Son recopilaciones, muchas veces hemos llegado a muchas comunidades del interior y encontrándonos con abuelos, con abuelas, con padres, con esas personas tan dignas que tenemos en nuestro hermoso país, y escuchándoles a ellos, grabadora en mano, nos tocó juntar muchos de estos casos. Y en homenaje a ustedes, no quiero extenderme mucho, de todas maneras yo pongo a consideración de todos los que quieran el material hoy, y quiero nada más en este homenaje a ustedes recordar a un anciano que a mí me enseñó algo que no sabía, sin ser docente como nosotros, sin tener un título, me enseñó un caso hermosísimo. Primeramente, usted ohendúva, es una historia que me contó un excombatiente de la guerra del Chaco, tenía 85 años cuando yo lo entrevisté, en Pirayú, Desiderio Antúnez, lastimosamente ya fallecido, en su homenaje, esta recordación de un maestro casero, de un maestro de campaña, a este amigo de ustedes. El Ava, así se llama el caso. Oho hína peteĩ karai pynandimi invierno-pe, araro'ýpe, ha oipyrapypávo chupe el Ava osẽ oporandu ha he'i, Mba'éiko nde el Ava ndekatupyryete, ndeguapoiterei, ajeve che pykytĩasetereíva. Ha'e oguata ha oho hína. Peikuaa umi okaragua opu'ã pynandi ha mombyry oho ikokue ha oho hína. Ha ohendúvo Elá oñe'ẽ chupe, osẽ ha'e he'i chupe, Eh, ha mávaiko upéicharõ pe ikatupyryvéva, máva pe iguapovéva? Ha osẽ Elá oñe'ẽ jey chupe ha he'i chupe, Ha iguapovéva niko kuarahy, he'i chupe. Ha mba'ére? Ha kuarahy niko chemboyku, he'i. Ha pépe oguata, oguata, ohecha mbyte, osẽ kuarahy ha osẽ jey he'i, Mba'éiko nde kuarahy nde katupyryete, nde guapoiterei, ajeve remboyku helada, helada, che pykytĩasetereíva. Ha osẽ jey kuarahy he'i chupe ndachéi, amáiko he'i jeýma ha'e. Ha ikatupyryve niko arai, he'i chupe. Ha mba'érepa? Arai niko chemo'ã, he'i kuarahy. Ha oho jey oho, ohecha araimimi amoite yvate, Ha osẽ jey he'i, Mba'éiko nde avei nde katupyryete ñandeguapoiterei. Ajeréremo'ã kuarahy kuarahy omboyku helada helada che py'ytĩasetereíva. Ha osẽ jeýma araiháma he'i chupe ndachéi, ha máiko he'i jeýma ha'e. Ha iguapovéva yvytu he'i chupe. Ha mba'érepe yvytu nochemboguata he'i arai. Ha oho, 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 oñandu pe yvytu piro'ysã asy oipejúva ha osẽ jey he'i yvytúpe, Mba'éiko nde yvytu nde katupyryete, nde guapyterei, ajeve remboguata arai, arai omo'ã kuarahy, kuarahy omboyku helada, helada, che pykytĩasetereíva. Ha osẽ jey yvytuháma he'i chupe, Ndachéi, ha máiko he'i jeýma ha'e. Ha iguapovévo tápia, ha mba'érepe ha tápia ngo che joko, he'i yvytu. Ha oho jey, oho, oho, ojuhu peteĩ tápia pehẽnguemi ho'apáva, ha osẽ jey he'i, Mba'éiko nde tápia nde katupyryete, nde guapoiterei. Ajeve rejoko yvytu, yvytu omboguata arai, arai omo'ã kuarahy, kuarahy omboyku helada, helada, che pykytĩasetereíva. Ha tapiaháma osẽ he'i chupe ndachéi. Ha máiko pe iguapovéva he'i jeýma ha'e. Ha iguapovéva ko anguja he'i chupe. Ha mba'érepa anguja ko chembokua he'i tapia. Ha oho, oho, oho. Ojuhu anguja osẽ jeýma he'i upe mba'éiko nde anguja nde katupyryete. Péa he'ipávo anguja oñe'ẽ jokóma ndachéi. Ha máiko. Ha ikatupyryve amo mbarakaja he'i chupe. Ha mba'érepa mbarakaja ko chejuka he'i anguja. Ha oho, he'i oho. Ojuhu mbarakaja, oporandu jeýma mbarakajápe, mbarakaja he'i jey chupe ndachéi. Ha máiko upéicharõ. Ha iguapove amo jagua he'i chupe, ha jagua ko chejuka he'i. Ha oho, oho, oho. Ojuhu jagua, osẽ jeýma jaguaháma he'i chupe ndachéi che guapo. Ha máiko upéicharõ. Ha iguapove amo gachópe he'i chupe. Ha mba'épe gachópe ko chejuka he'i jagua. Oho, he'i oho. Ojuhu garrote, oporandu jey chupe mba'éiko nde garrote nde katupyryete, garrote he'i jeýma ndachéi. Ha máiko, aiguapove ko tata, he'i garrote. Ha mba'érepe ha tatángo che rapy. Oho, he'i oho. Ojuhu tata, oporandúvo tatápe, ndachéi, he'i. Ha máiko, aiguapove ko y, he'i chupe. Ha mba'érepe ha ýpe che mbogue, he'i. Ha péicha og̃uahẽ peteĩ ysyry oĩháme ha osẽ he'i, Mba'éiko nde y nde katupyryete? Nde guapyeterei, ajeve rembogue tata, tata ohapy garrote, garrote ojuka jagua, jagua ojuka mbarakaja, mbarakaja ojuka anguja, anguja ombokua tápia, tápia ojoko yvytu, yvytu omboguata arai, arai omo'ã kuarahy, kuarahy omboyku helada, helada che pykytĩaseterei avei. Ha pépe y jeýma osẽ he'i chupe, Ndachéi. Ha máiko he'i jeýma ha'e. Ha iguapove amo guéi tuja he'i chupe. Ha mba'érepe guéi tuja ko che mbohypa. Ha oho, oho, oho. Ojuhu guéi tuja oporandu jey, ndachéi jeýma. Ha máiko he'i jeýma ha'e, ipochýma ha'e. Ha iguapove amo kyse apĩ he'i chupe. Ha mba'érepe kyse apĩ ko che juka he'i guéi tuja. Oho jey oho, ojuhu kyse, oporandúvo chupe, Ma, máiko pe ikatupyryvéva, kyse apĩ he'i jey chupe ndachéi. Ha mápe, ha herrero he'i chupe. Ha mba'érepe, ha herrero ko che apo he'i. Ha péicha og̃uahẽ peteĩ távape ojuhu herrero-re, ha he'ívo herrero-pe mba'éiko nde herrero nde katupyryete, herrero oñe'ẽ joko jey chupe. Ha pépe osẽ he'i chupe, ha máiko péicharõ chupe. Ha herrero osẽ he'i, Ha iguapove rangue Ñandejára he'i chupe. Ha pépe ae osẽ omaña yvate ha osẽ he'i chupe kóicha, Mba'éiko nde Ñandejára nde katupyryete, nde guapoiterei. Ajeve rejapo herrero, herrero ojapo kyse apĩ, kyse apĩ ojuka guéi tuja, guéi tuja ombohypa y, y ombogue tata, tata ohapy garrote, garrote ojuka jagua, jagua ojuka mbarakaja, mbarakaja ojuka anguja, anguja ombokua tápia, tápia ojoko yvytu, yvytu omboguata arai, arai omo'ã kuarahy, kuarahy omboyku helada, helada che pykytĩasetereíva. Ha upépe osẽ chupe Ñandejára ha he'i chupe, Che cheguápova, che pe ajapopáva. Ha pépe pe karai tujami oikuaa mba'érepa pe helada oipykytĩaseterei chupe. Upéva ha'e helada, upéva ha'e ikáso ha pépe opa. Muchas gracias, muchas felicidades.